Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to diperbedia na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo nina Jehovah. Songonodo nina Tuhan Jehovah. Yanggo halak partigori menguludo binahen ni parsihohotna. Marha porseau. Alai yang godi halak perjahat indang adong hasonangan. Haleluya. Ale Tuhan debata asima roham di kami. Indang terbain kami mabahen manang aha. Molo soho dengan nami. Dibaheni sailehon madi kami roha banua gijja. Asa tahu kami manibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saidongani mahami. Asa mian kami di bagasan ho. Dohot di bagasan khatam. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari dihita sa buku deta nomor 504 ayat 1. Tangion hamuma pati di debata di mingguon ima sabuku Rom ayat 12 ayat 2 songot sikat di patik songonom ma hatana. Rom 12 ayat 2. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion. Alai gabe baruma hamu dungmuba pikiran muna. Asa tahu kamu madibangi lomoni rohani debata. Ima nauli nahina lasonna dohot nasundenggan hulangi selai. Jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion. Alai gabe baruma hamu dungmuba pikiran muna. Asa tahu kamu madibangi lomoni rohani debata. Ima nauli nahina lasonna dohot nasun dengan ima sahatna rak mengidugugu mahita tu debata taringot tu pati. Nai ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Mari demahita sa buku edeta nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4.
tatopoti ma dosatta tu debata tapaseret marohata mertangyang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na suatu dosa jala amanami. Hujo kami dogo armuna bediai. Ala na tergugut kami merningut dosa nami. Sai marasi ni roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabi jolma alani hami. Namate jala kehesian namate. Nama naik tu banua gijang doho manggodion kami. Asima roham di kami. Sai patok tong mah di kami roha hamulate on tuho. Oto di perbadia pangapul na marsak roha. Pamalum na saluhut na bernit. Binahin dosa nami. Roma ho mangingani kami asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian nasa asi ni roha. Seunang tulak kami. Sai tangihon ma kami. Ho ale debata ama anak doho todi perbadia. Amen. Tabigema hata baga-baga taringo tuhasasan ni dosa. Songonondo hata ni jakuba. Unang ho mabiar, au dosi luluhon ho. Nunga pola hujo goarmu, au napuna ho. Hasangapon ma di debata naligijang. Amen. Mari demahita sebut kedeta nomor 477 ayat 1. Tabigima hata di debata trupuk di hari mingguan. Imana tersurat di poda opat ayat 20 sahatu ayat 20 itu. Mergati-gati mahita majaha. Ali anaha sai parate ate honma akka hatakki. Tarihon ma pinggolmu tu mangi. Tarihon ma pinggolmu tu mangihon akka hatakki. Ai hangulua doi di akan najupangan disi. Jalagabe hahisaron di sadok dagingna. Paholang masian ho asi di papangan. Jalapado padao sian ho bibir si juba jabi. Saya dibangi ma pangalaka di patmu, asa tung marsi hohot saluhut dalanmu.
ima sahatna mertua doakan na tumangion hatani debata jala naupeopsa amen. Kor inahanna. Tapuji matu hatta, mari demahita sa buku edeta nomor 262 ayat 2 dohot ayat 5.
Taha tidakkon maha porsiatai songon nahi tindakkon di dongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok. Au persea di debata jahu. Ido ama perguna suatu dosan natu mapalangit dohot tanah. Au persea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai. Imana tubuhon ni si Maria nagagabean sianton di perbadia andorang suabubuan. Ido tuhata natu maon da berni di pangumuman ni silatus nama te terpajal do ibana di haupin persila. Natua tu banu ator dung ditanam. Namulak mangulu doi ari patulu. Nama naik tu surugo lahudul tu siamun di bata jahuba. Amanai pergugur na suatu dosa ni disima ibana pai mamulak suatu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di to di perbadia jaladong sada huria nabadia. Huria atau panni halak Kristen akan nabadia. Dohot ya sesani dosa. Dohot dihatai namando. Mulak mangulu dosa daging ni halak nang mate. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kor seksi lansia.
Tabegema tikting dihita ni bungguon, lawa patakason akan nong julahon, dohot laho siulahon. Shalom. Warta gereja pada minggu hari ini, minggu ke-17 Dung Trinitatis, dengan tema Benget Mangulahon Lomoni Rohani Debata. 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa 3 Oktober 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Sermon Week. Untuk yang week genap dimulai hari Rabu 4 Oktober 2023 masuk pukul 19.00 WIB. Dari week 2 di rumah keluarga Nyonya Sihombing, Boru Manurung dengan alamat Kebon Kembang. Week 4 di rumah keluarga Yet Lumban Raja DC Boru Simanjuntak dengan alamat Taman Pesona Mediteran Blok G nomor 3 Jalan Dakota, Bandung. Week 6 di rumah keluarga T. Limbong Boru Sinulingga dengan alamat Kampung Babakan Situ Tengah RT 01 RW 02. Week 8 di rumah keluarga J. Munte Boru Hutagalung dengan alamat Komplek Bukit Cibogo RT 07/17. Untuk week ganjil masuk hari Kamis 5 Oktober pukul 19.00 WIB. Yang pertama week 1 di rumah keluarga Nyonya CH Simanjuntak D. Boru Napitupulu dengan alamat Jalan Baros Utama. Week 3 di rumah keluarga Nyonya Sintua M. Simanjuntak Boru Sibarani dengan alamat Pojok Cimahi. Week 5 di rumah keluarga YP Simangunsong Boru Tampu Bolon dengan alamat Cisangkan Hilir. Week 7 di rumah keluarga Nyonya Silaban Boru Pasar Ribu dengan alamat Komplek Cilame Permai Jalan Arteri Ujung nomor 22. Week 9 di rumah keluarga Nyonya Gultom Boru Simatupang dengan alamat Perum Bukit Rahma Permai ITB C47 RT 05 RW 02 Cilame. Yang berikut persembahan operasional Huria. Pada hari ini Minggu 1 Oktober 2023 gereja kita mengumpulkan dana untuk operasional Huria melalui amplop, dan amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disiapkan. Amplop disediakan Huria. Pemberitahuan 5.1 Penahbisan Sintua. Pada hari ini, Minggu 1 Oktober 2023, akan dilaksanakan penahbisan Sintua atau Pancakonon Sintua kepada calon Sintua Gindo Panjaitan, Inang E. Boru Nainggolan, week 9, dalam ibadah siang pukul 10.30 WIB. 5.2 Kegiatan Tahun Profesionalisme Distrik. HKBP Distrik 18 Jabar Teng DI akan melaksanakan pesta puncak Tahun Profesionalisme Distrik dengan kegiatan sebagai berikut. Pertama, pada hari ini Minggu 1 Oktober 2023 akan dilaksanakan pelantikan panitia pesta puncak orientasi Tahun Profesionalisme Distrik bertempat di HKBP Bandung Riau Marta Dinata. Adapun yang mengikuti dari gereja kita adalah Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH sebagai Pendeta Resort, Amang Sintua P. Pangeribuan sebagai anggota Panitia Seksi Dana, Nyonya CH Simanjuntak D. Boru Napitupulu sebagai Ketua Seksi Konsumsi, Nyonya P. Simanjuntak Boru Tampu Bolon sebagai anggota Seksi Penerima Tamu, Solandia Boru Napitupulu sebagai anggota Seksi Konsumsi. 5.3 Pemberkatan nikah warta pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah
Saudara Bribtu Rahmat Surya Tenggara Hutajulu, putra dari Bapak Robert Hutajulu almarhum, Ibu Dondom Tumirar Rohani Boru Pardede yang beralamat di Jalan Cianjuang nomor 46 Cimahi. Anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi Week 4 dengan Saudari Lugayanti Boru Simanjuntak SPD, putri dari Bapak Maragun Simanjuntak, Ibu Tambaria Boru Sirumapea yang beralamat di Jalan Melur 2 nomor 2 RT 02 RW 15 Ranca Ekek, anggota Jemaat Gereja HKBP Betania Ranca Ekek Resort Bandung Riau Marta Dinata. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 14 Oktober 2023 pukul 9.00 WIB di HKBP Jalan Lurah Cimahi. 5.4 Pelajar Sidi atau Parguru Malua. Gereja kita akan memulai pembelajaran katekisasi Sidi atau Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024. Dimohon kepada jemaat yang akan mengikuti katekisasi Sidi supaya mendaftar ke kantor gereja atau ke Sintuawik masing-masing dengan membawa fotokopi akte lahir dan fotokopi surat baptis, dan pendaftaran dimulai tanggal 24 September 2023. Karena yang mendaftar masih 3 orang, maka pelaksanaan ibadah pembukaan diundur menjadi pada hari Minggu 8 Oktober 2023 pada pukul 15.00 WIB bersama dengan orang tua. 5.6 Sumbangan pembangunan. Gereja kita menerima sumbangan untuk pembangunan berupa cat merek Sunlek sebanyak 18 pail dari Bapak Trio Asefto Sakut, caleg DPRD Jabar dari PDIP Perjuangan Dapil Jabar 1. Gereja mengucapkan terima kasih. 5.7 Bazar Ina Deborah. Pada hari ini, Minggu 1 Oktober 2023, Punguan Kor Ina Deborah akan melaksanakan bazar di depan gereja. Semua hasil bazar tersebut akan disumbangkan untuk pembangunan. Warta tambahan, kami mohon untuk pemilik kendaraan Avanza D1188 XS, mohon untuk dipindahkan karena menghalangi jalan keluar. Demikian tikting gereja kita pada minggu hari ini. Tuhan memberkati. Shalom. Cor Ina Gracia.
Tapuji ma wata maredde mahita sabukwede 721 ayat sada dohot uhutna sambil papunguan pilihan sada dot A dot sada B. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima namangaramo tiak kate atemuna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata dihita di minggu tasadarion imanatar surat di Yakobus 5 ayat pitu 1 ayat 10 sada. Songoni manang dihamuaka manami nanami
dengan sa porsiaon di bagasan guarni Tuhan Yesus na marminggu di bagas munabe turpuk dihitai Mesya Jakobus 5 ayat 10 sada 1 ayat 7 1 ayat 10 sada. Au mama jahat hita songonon marirok desi. Atong pabenget tamu marohamuna aleak kadongan saat rodi haroroni Tuhani. Ai parhaumai pe dipaimai mado parbuen arga nasian tanoi jala dihabenget todo paima di jalo udan manogot nang bodari. Hamu pe marbenget ni rohama patuguhamu marohamuna ai donok do haroroni Tuhani unang marhoi hamu maralohon hamu aliak kadongan asa unang hona uhum hamu nunga jongjong dipitui pangumi aliak kadongan akka panurirang namar jamita marite-hite goarni Tuhani matiruhamu di haporsuhon dohot di habengeton taparhatua do akkanau makkabengeton dibege hamudo habengeton ni sijob jala di ida hamudo ujung nabinain ni Tuhani ai parasi roha bolot do Tuhani jala partaluk ni roha ima yang go sahakna diamuaka dongan sa porsiaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus adong dua gobaran na pinatuduhon ni Apostel Jakobus di turbuhon patuduhon benget ni roha na barjolo ima songonakka pangula songonakka partani na makkabengeton paimahon parbueni nani ulana sian haumei. Jadi molo pinaingot-ingot di pangulaon dia katiki siete-hetehon niba ujui anggo pangulaon sehali sataodo marsuam ma di bulan 12 jala manggotil ma di bulan onom manang bulan pitu arong dope hamu namar ningoti teh songoni ima jala di goardo emeon marite-hite eme si bedel manang eme naporhis nasahali ono bulan gotilon dung lamaju katiki dak pola ono bulan bengamang gotil jolma hola situlu bulan nama Roma IR ono mopat Roma bibit unggul dak pola ekon ono bulan be tolu bulan nama ngamang gotil jolma wai imana gino aranna eme 100 hari ningo dopei tiki rupane jalai nama asan waing nanganong be eme sibedil na sapiono bulan dungia sa manggotil na ato patok nai nama nuai parauma bayako kamu mapai may mahon no bulan sa gotilon mamukka bulan 21 bulan onom benge dozol mapai may mahoni jalai kon benge rohana pature-ture honi akka pangulay ikut dibaboi do emena asa unang rabaon jala di lean pupuk nutrisi dang masa dope dia katikina berjoloi pupuk kimia pupuk kandang dopena asa tumibu tubu emenaon di tonga-tongan ye eme itu buru si marememe songon nari do di Tuhan Yesus di tonga-tongan ye eme arong dan no si marememe jala se songon na usibur do pertubunion utibbo sian eme daon
Jala dung dapok gotilon. Marulupuluk matongak kapangula. Manarui tibalanna. Dibayan tubusuk-busukan. Dungi mardege ma. Nuaing mabating. Nuaing musingaw maju ngarong rontok. Inate. Yang gau huilalaro be. Mularok kamu na makilalaro pe. Ujui mulai siya mardege. Manarui tibalan. Dibayat tu busuk-busukan, ita damuro busuk-busukan. Mabusukeme ona sosongon na unang macitu de geon. Jolo di bay majo luhutan. Iro binero kalak batak salah madasor sega luhutan. Luhutan ni na di busuk-busuhin na iroi. Na di bay sosongon natikko, asosongon na labok de geon unang macitu. Molo di pilos marhiti pati. Irot tong. Tiki manggotil. Hiaro pe taringo tau hata songonon. Sotung mapisik emeida. Tangisan noninna. Hiari bigi hamui. Tangisin na eme. Molak kana tuwe-tuwe na jului. Irirokon. Unang pisik emeida. Bahoro aningon. Tangis emeininna. Tutudo tangis eme. Dao. Aro nani do narisi. Ngauno bulan no pinaima. Unang marabolongan. Iro lapatan ni sa sitonga. Ono bulan di paimaimon. Marabolongan baenon. Marpisika baenon. Dang jadi. Nga pinaimaima uleleng ninna. Dungi marlas ni roharo jolma. Manarui tibalan. Dang marnaloja halak. Manarui eme sian hauma. Saya songon na hicarot tong. Ay buano maeme sian hauma naung pinai maima leling na ono bulan. Songonima las ni rohani panabi, songonima las ni rohani pangula, uju di gotiloni. Nama kabengeton ulaonna di bagasan sadok pos ni roha. Dapat dua hon, tudosan ni habengetoni di paturus Yakobus tu si Job. Mahua hora si Job sahalak na porsea. Si Job sahalak na daulat roh. Di Job sadai, dangadong beha daulatun di jolma tudos tu si Jobon. Daulat rohana. Alai dia daulatun ni rohana ido, roh paru kilon na balgatibana, marhite parsahiton, marhite habugoson, narhite natilahao. Daksai do pe holani kamang do tamo kainang. Do pe ina tanah paururu ibana. Di hau dukon na marado perdebata. Madok. Ai sayudu do pe ho tutuhani. Songoni di papor sato tuho ninna inatai. Suri akan dongan na. Manarikon ibana. Pucung sahalak nga. Marsahit. Marpogos. Maila. Jala tilahau. Alai inna si Jakobus dibere kamuro ujung ni parngoluon na. Ujung ni parngoluon na ima diguti debata. Disikka debata. Sude parsahiton na ima rite hai pasot. Sude hapogoson na ima rite hamoraon. Sude tilahanai marhite hagabion. Dilehot debata di ibana. Ala ni benget ni rohana manaon hapor sukoni alai marsi hoho do ibana toktong tu debata di bagas sadok paru kilonna dak kiamani bilibana tu siamun dak kiamani bilibana tu hapirang lahomar sopa tu debata na asing soholan tu debata para si rohai do pertaluk ni rohai mengalualu todina do dagingna. Gabe di odihon jala di odingi debata ibana di sude paru kilon nai. Ima turu-turu ni habengeton. Iro bana di dok Jakobus atong marbenge ni roha mahamunin na. Ai sude do jolma na manaon jala rapotan habor sukon. Gariak kana gugu jupangan hamaolon.
Rodiak kanamora Jepang parukilon. Jakobus 5 sada. Akka halak na mangarajumi ngulu na gugu. Dapot niro tikimuse Jepang hasusan. Alani hamo kamang dotamok kenang. Ima tudosa didok si Jakobus. Tuhi tadi bagasa dari asabenget tita. Dihapor sukota. Jalaido naneng hanguluhonota. Benget dang menyerah, give up. Dungi di pasahak ma hadirion na tu sibaran. Manang tu nosip, nasip dang nosip. Nganasip ponin na bajinalo ma pabuana onna bebagian inna. Didok muse ngasurak ni tangan oninna. Dungi di jalo masongoni dangadong paraloan. Angko benget ikut di parukilhon di paralohon jaladi parsirang gutod do hasusaanna rabdo debata jala monang maralohon parukiloni. Songoni do. Di bagasan saluhut pos niroha tu debata naik kon urupan na ibana ai dipakire batado hasusaan hamaolon gabidalatta laho makamonakko saluhut parukilota atau kudok maju tuhamu dua tong tudus taringot tuha makabenget tonong na barjolo songon pidong Raja Wali. Jadi molo pidong Raja Wali kamang dot tamok kainang boiro jahau munai je saya opak pula tolu puluh sada. Tarsongon pidong lali nina. Habang diawang-awangi. Marlojong ibadah ng marnaloja. Mardalan ibadah ng mardate. Halak na marhaposat tu debata. Mai-maima. Menanti-nantikan kekuatan dari Tuhan. Seperti burung Raja Wali. Aronggo odo nagumogu di bagasan cakar dohot belgani dagingna ima burung Raja Wali jala sudeno mabiar tu son ala yarong dona so mabiar tu ibana ala gesit kecil dan lincah burung gagak itu tidak pernah kalah oleh burung Raja Wali jala holanot dona holo songgop diabara ni burung Raja Wali, burung gagak ini, gagak hitam. Songgok marison nai. Dak taralo nai. Molo saya dipatunggali ko dagingna lau simana ros mate. Burung Raja Wali on. Atong bari burung Raja Wali mana luho burung gagak. Habang ma burung Raja Wali on saat tiba-tibona, terus saat tiba-tibona. Sampai ketinggian tertentu hanya paru-paru burung Raja Wali yang bisa menghirup oksigen. Tetapi burung gagak akan semakin lemas. Hingga akhirnya dari punggung burung Raja Wali itu pelan-pelan burung gagak itu lemas. Akhirnya terjatuh. Songonima ibana manaluhon musuna. Akamang do tamak kenang. Hitapi ko songonino manaluhon paraluatta. Maredok pemusutta. Ikolam tugijang do hita solho tu debata. Ikolam tugijang do hita mangiru tu debata. Ikolam gugudo hita madoras majalo tu Jehovah. Jala marhaposat tu ibana. Dungi akka parukilon nataporsani. Mari deksa diri. Mago. Talu. Binain ni parsihotot tatu debata. Majalo do mangiru hagugon tu Jehovah. Ay tong do rohatta. Do tangiakta. Di bagasan pos ni roha majalo siad debata. Ido binna didok. Hatani dewata nakini ngede piturat suel pelalui. Nangaro nakin di layar ate. Lasma rohamu makirim. Ayat sada. Ayat 2 maka bengeton. Benget madi hapor sukon. Ayat 3 jugulhon tangiang ninna. Marlas ni roha mahamu makirim. Mar benget ni roha dihapor suhon. Jugulhon ma tangia.
Rom 12. Songoni do hita lam tu de bata. Madoras tangyakta, dohopos ni rohatta, ujung nagabe talu paru kiloni. Iro dah, paru kilo muamang. Ko talu do, paru kilo muinang. Ko talu do ialas hot tatu gijang tu de bata. Paru kilo muakana poso bulung. Ko talu do iala ni parsi hotot tatu Jehovah. Dapat dua hon ima ikon rajumatta do dipakai debata baru kilo ni dalatta lahu manadasi ni rohani debata. Manadasi ni rohani debata. Arong ma penyu. Mardalam ma penyuon. Pajupang madohot katak. Pajupang dok katak di ilustrasi mak katatai malakon. Asi marohat tong mamereko ate ponu nina kata koma. Buasa asi roham mamerengau inna penyon. Sai tu dia hotong di porsakur na dok imana itang gurung mina. Eka molo penyu arong go laus dibuat do cangkang na. Gabila mahotong mardalan. So wiwoto ho songon awonin na wahora ho bereng mau. Mga katatong katakon, tibo. Hola saliak ka ti mana, buhay sa meter. Ang gohopuang, say di beko mabuti nangek pak mi. Loja hui daw nate. We, asi maroha mamerek ko aten na. Katakom matu, ponuon. Roma ponuon nin nama we nga songoni daw. Pernguluonon. Ay sunabuhi, hay sonot tonon ninna. Di son nama iba jalai kotu ko dom manang tudi iba lawin na. Toy mada bengek mahoda asa unak pola peidei daw. Molo au, molo diaiki hatok marlange, molo di darati hatok manibung. Topu maro lali. Lali nakiniani nong madek-deki ibaen burung gagaki. Topu marulali, teroma ponon, termertabuni mak, mertabuni memang buti tu jabu-jabu nai, termertabuni. Ale bojakon, kata kodang di bawah tu dia lau, manipung dau humato do lali, tori takup, ditiup, dipangan mate. Ala yang goponui maluero, penyui selamat do, itu mertabuni do ibana. Tu inganan nai tang ha buatan ni Raja Wali ibana siap bagasani akamang dot tamak kainang olo dot tahilala porsuk kita hatsi tataon borat si porsanotta saya songon natate aroi di abarat tau putih rupani hapogoson haoton hamaolo parsahiton parukilon dotak kanasing alai dipakai debata doi gabi dalatta manadda asini rohani debata ayolur gabi marhite hasusani gabi lam solhot tatu debata tu Jehovah di bagasat tangyakta sai songoni mahita ganupari ganup tiki laho makka siholi pangurupion di debata di bagasan ngulutta alani hidup pena di dok kata di debata rison marbenge ni roha mahamu tiruhamu maka posteli di bagasa parjamitonna ai ragam hasusah dia do pinasida alai manoktong donasida di bagasan hatani debata sah rodi ujungna ko sah dotok tujungna arong go halak si paturejabu siam mamukai tadda ulonna Paturejabu ni halak go. Jala gurang di Paturejabu. Alai arong ma sahalak nama doktu ibana dok masongonon. Ba nganeng pangsiuk ko puang. Ngalilik ko karejo tuaw nama tapar iduk ngoma, iduk somanga, bosna. Pangsiun nama ho. Pature maju sada jabu.
Jalom mana berpuri ulau muliat tu hoina. Jadi Roma maton ai lau pangsiun na meiba. Saya nama ulau narohana. Ipaturi majabuon hape di bagasar rohana dak pula beramurukan na lau pangsiun na mauna. Dungi niang marohana. Jala dang dihabur juo be pature jabod do denggan. Emanang boha saya nama karejokku. Asal mahu pature jabon saya ulauku nasinuruni idukku narohana. Dung di pature jabon rupanya dang kapala uli dang kapala denggan jalaksi nasni rohana. Roma idung nom iduk somangaon ninna matibana sadarion pangsium maho. Ngasai be ulamu karejo diau. Selingod di bawah burjuho kodo mangula-ulau nau pasati itu ho. Lau sommai ho na pinaturemon na perpudion hadiah di hoina. Tu amattai. Termanol soli mamattai. Bengek nai rohaku karejo di amaton na salilingon. HP alani si sautikon. Neang rohaku jalale leas rohaku makarejo honon nin narohana. HP perbagian aku museiron nin narohani bana. Dang benget satu ujungna. Dang benget satu ujungna ibana gabi sorapot ditupali. Dinaringgani. Diparjabarani, ditohap nargai. Molohita kamang do tomo kenang iko sakro di ujung naro. Adiga do ujung ni paru kilo ni solma dung mate. Molong amate hita tong marujung ba paru kilota. Molong amate hita sai masude hasusata. Iro tong. Ko sakro di namate hita iko sai tok tong do hita hot di Tuhani makabengeton. Parsihotot tatu Jehovah manangaha penamasa. Unang lau di ujung ningolutan non manipil hita gabedak partohap pita dinauli na pinarada ni Tuhan Yesus di hita. Alania kamang do tamo kainang manangisi na manaon na porsuk di bagasang ngoluna na manao parukilon na renge manang nadodok si taonon na di portibion unang madele unang maddate alai kotoktong dihabengeton sa rodi ujungna bahkan jika sampai harus mati sekalipun. Boleh kena lahu mati na mahita marsihoho mahita di Tuhani asa partohap pita di parjabarani dinauli na pinarada di Tuhan Yesus di hita. Diamuak kamanami do inanami na inaulongan di bagasan kuar di Tuhan Yesus. Sadarion jakkonot taro situa amatta calo situa ge pajaita dot inang. Lausi manang hatan harga tuamu sadarion habengetok kamuma ulaon hasituau ni di bagasan sadok tiruan di dok tiruan nadeng gammalehok kamuninna ikong gabe tiruan do tutu situa di bagasan pardalanan ni ngoluna tiruan di Pangalaho tiruan di Pabahenan tiruan nang disude di ngolu parjami taon na tu debata ido bindarang murah-murah situa alaniaha alekot tiruan ay buhama baheno mo makpajetan madasdasi ruas songon ulaun ni situa na ni HKBP ulaun ni situa perjolo mamata-matai ruas ni huriai asahot di hatani debata memodai ruas jala madasdas marminggu jala mana kasih alaniaha ubahendang marminggu madasdas anak boru odop ro tu sikola minggu songoni nang manangiakon madulo akan marsahit asa martangiang di parsaiton na tu debata songoni nang marjamita bahkan tuak kasih pilih begirok di paono poniate papituhon papunguguan nomor pitu doi ulaun ni situa papunguguan na papituhon doi berarti ido na berpudi sasitonga di bagasan akka ulaun ni
hasito ni amang. Ngata parsia jari ya teh. Maddas-das. Bohama ba enong mo maddas-das, molo hamu pirak terdas-dasan. Laho patu pahon daringan. Bohama ba enong mo amang pajaitan laho gabe tiruan. Hita perang jumolo. Ido dah. Ido binna nuai ngod dituntut do situa perjolo nian. Perjolo mangkarar guguan natto ngasaro ruas. Molo makoli situa laus makoli do ruas ni huria. Gari padita ngasongoni. Ayang gujui padita nang dohoti sigarar guguan. Satu periode tahun 90-an. Alai dung maju modern aka namasa gabi dohok mak padita matok perjolo inna. Asa mangi utami situa. Dungi ro situa ro ruas situa ipa perjolo. Asa mangi utami ninna. Jala iro porakna iro dodona. Alaniaha alaraksi jalo gaji hamu. Molo tungarong pesipalas roha daksa dia iya teh. Tapasa me jala ipasa turiat tadoi. Ala unak pula di bahasa Indonesia si palas rohon. Ala molo di bahasa Indonesia si palas roha si pemanas hati doi. Ji holo jut ate-ate na mohop bidani itu tong. Inok pula terjemah honi dah. Ano labatan ini si palas roha ini nama. Bahasa Indonesianya apa mang si palas roha. Bayi mana? Ima tong. Rupanya dang gabe si pemanas hati. Ayo lo jut mohok rohana. Mamerik padi tapi lo mohok rohana teh. Gabirang dang saya jut sadalan. Mamerik dongan nape saya mohok rohana. Dang iat tong. Alai kon takas gabe tiruan. Nadinggan. Alani do amang pajahitan gabe situa do. Bengek mahamu haduan. Na ditugas sodo hamu tular kota misalnya sian instansi muna. Ale roro paditan mengalului hamu. Itu dia soal situ. La sohiaro ngana non nang ko pala manikir namar sahit. Arong ko peulan situ ni jala lurau dak kiaro ngana padita manikir namar sahit. Dangan ong biak kena burju situ ni jala lurau suri. Ale di huria nasi ngolorarongi. Satu nama muka kedatangan sampai kepulangan di padita. Olorok situ era kiaro pedongan di padita nama nikir namar sahit. Anggo di huria tau dangan ong ida. Di huria nasi nggo rupani. Mulai kedatangan sampai kepulangan. Mulai pangojak kono satu perpindahan, arong go pisitu na suarong, naso yarang go sahali di dongani paditana, mamereng na sahit. Ulaon na papaton, manikir na sahit. Manangyak kon nasida, asatung di pasaha persahiton na tudemata. Biro. Noai. Di bagasan, saluhut, ulaoni. Holan ulaon ni padita doi, daw. Ala roho do di situ di pasahat, lau madas-dasi. Do manang yakon, una atok saya dokan nonawang, ay hamu nama udah dipadita nama tong martangiang, laut tadoi, jala das-dasata, lau pasahat to salu nei di bagasan pos ni roha, asa saut jala saur, bengek ni rohai di bagasan ngoluna, alay unang kasa-kasahok kamu mulai do ruas songoni, ay somal na doi, saya dihirim rohani sudedo, akapat ditai nian. Kasih tuai tiruan dia kanaringgan. Alani mologalehi ta oloro hirim terhirim rohani ruas diuria. Di bagasan saluhut ekspektasi dot harapanna maradop ponaka perhubasi. Ai di pahudun do hita jala di papuli debata. Lahu mangula ulauni. Idopan di dok tohonan dan sampai mati tidak akan dicabut. Ibu tohamu lapatan di tohonan di patoho ulauni tu halak na pinapulik dak sudia to kamu martohonan situ ada martohonan alani dak sudia boy marcamita ilang kata no akanong di patoho do ulauni tu nasida ngai patoho marhite-hite pangojak konon do penapisan panabalan di situa sadarion di bagasan ni mai komar bengek ni roha asatung boy tarpatu pahita katiruan darenggan di tonga-tonga ni ruas ni huria jala molo juppa di akaparu kiloni bengek mahita bengek mahamu amang malo mau mangatur tikimu nada alat ternasibu do mata pajetanon ba tung malo mahamu laho
mengatur kapartikia muna. Molo tungarok tiki muna tong terpilih kamu tu Tuhani. Aido tadana na memilih diri kamu. Mengabdi. Songoni mananginang burunenggolan. Aru laun ni nang inat tani situa paingot-ingoton amatai dia kaulaon na. Aru laun ni inat tani situa inang burunenggolan madas-das. Erang nasermok kamu lau hotong. Aido jui di jalo kamu dia kapembinaan. Sermon dia ka parhalado, sermon di tonga-tonga ni ruas ni huria. Molo so apalai sia matao namang inang burnenggulan, pola kamu roda. Nang iso las po buah umat ruas ya tong. Permisi ruah mata situ pajeita tu padita sadari odang do sermon wiksia. Iyo to. Ayang kosong ni arong naso dingad do sudi. Ai na babahir hotikimu na rohamu. Lahu marhubas. Ido asing munarotami. Hami nang nababahir rotiki hami. Sudah rotiki nami di son. Au sugari di jauh tinggal di sok kami non. Arong jamo pat son nama sai. Ko dikubur amat tau jamo malani kopi tine. Ko lau hami. Hamu boy dang lau boy. Alang ko padita la dang na di babahir tikini. Lahu mangula manak sadi hari pe koradi marhubas. Tung surat tiki modum pe jala tiki naikon maradi istirahat ikon paradionna tikina do guguna laho patol hassoni alayang ko hamot tong datung kigabi tadi kono muna ulaw muna di instansi muna laho mangula ulaw non bodo pe pasato muna tudongan muna bodo pe pasato muna tu padita alay molotung takasi tabui paradiun tapasanga madewata di bagasa sadok pangulaw ni dongan ni padita rohamu lahu marhobas itonga-tonga ni huriai asatung marsangap guar ni debata di tonga-tonga ni ulamuna irono pasatok kutuha mamang di pasu parrohai Tuhan debata mahamu amane Tuhan Yesus Kristus marhite-hite tot di porbadia maka burjuhon saluhut ulaun na pinasatom sadarion asa marsangap guar ni debata dan guar muna nang marsangap manang guar muna sadiri manang keluarga muna alesa marsangat do warni dewata di tonga-tonga ni huriai iro banda di pabakit tamu laho gabisi tua di tonga-tonga ni huria laho pasangapon debata di tonga-tonga ni huriana amin martangeng maita mau lihat madi hole Jehovah Tuhan nami pasu-pasu oro hami sadarion laho majalo hatam da badiai makkabengeton saluhut hasusan nami akada danak naposo remaja ama ina namabalu lansia adong bedo akaparu kilon na Tuhan urupi manasida asabenget rohana saro di ujung namse pasu-pasu marwasmu na minggu sadarion ale Tuhan di garejaon do di live streaming na ulang tahun kelahiran panjang umur di Nasida ulang tahun pernikahan sadarios samingguan berbahagia rumah tangga Nasida di patu pahuriam do pajak konon penabisan situa sadarion ima amanami calon situa gi pajahitan boru nenggolan saya pabenget rohana Nasida memilihon tiki do guguna asamar sangap pori tonga-tonga ni huriam ale Tuhan marite-hite saluhut pakkubasioni pasu-pasu inanami boru nenggolan asado Nasida makkubasio marhite ragam niak kaulan dawi patupon Nasida di Jabu di sektor wik nang di huriaupe pasu-pasu ke anak kon Nasida asa tadap ringkas gabetiruan rumah tangga Nasida di tonga-tonga ni huriam sorminan ningulu nabinget marrohai pasu-pasu ale Tuhan ruasmu rahmat surya hutajulu dohot luga yanti boru si majunta na nang marhasohotan salam matoras holong di Nasida jatiur ulan Nasida pasu-pasu amanami trio Arsepto calon legislatif di pemilihan bulan 2 sian PDIP DPRD Jabar ale Tuhan na parsidoho mengurupi pembangunan nami saya margogo manasida ale Tuhan lau patuluson nasinakapan ni rohana Nasida alani saya tupahi jala pasu-pasu Nasida rap dohot amanami bahara Raja Guguk
na naing memilih dirina gabe legislatif di DPRD Cimahi ali Tuhan. Pasu-pasu nang keluarga rot akai anakonmu ali Tuhan, Felix Emmanuel, Gabriela Ge Asmara, Yuda and Rofa, manang di dia pihak kana sida mangula tupahi mai. Pasu-pasu keluarga Jer Pardede boru situ morang, saya lam tabayak kalas ni roha rot dengan basam dinasida. Jalo magu tok-tok ripe ni huriami. Songoni nangaka dukungan dana si anak donatur Arnold Siahan boru nenggola di Bandung, Situa S Hutapea boru Panjaitan Bandung, Peter Hutapea boru Hutahayan Bandung, songoni nang Teti Marsaulina Buga si Majuntak di USA ali Tuhan, amanami PH butar-butar boru Sitorus Oppo Mikael. Saluhna na dipatupa na sida maradopon huriam di pembangunan ini, say balos somba dinasi silopi gadak kana ulina denggan. Ali Tuhan, leo mabengek ni roha dia kana marsahiti. Puktiar, dabuke boru silalahi, nyo samose boru turnip, nyonya tobing boru tambunan, dohotak kana soha gorak kami dope, ali Tuhan. Sai marsiho manasida, mangido tu adupan muna badiai diak kadinggan ni basam lumobi hamalumon di parsahito di nasida pasu-pasu situ tohayan apuli nasida jalatiru laun nasida di naumar junggol na turas nasida le Tuhan pasu-pasu hamion sudia kena konami parrohai diak ka sekolana dihai pason na ibu-ibu magodang manasida nama dohot yak ka seleksi penerimaan ale Tuhan perkarejoan pegawai negeri Spil sayurupi manasida samonang nasida rak dohami do yak kaya nakon nami sian stikes Sari Mutiara Medan na sedang studi banding di stikes Raja Wali Cimahi opak bulanon pasu-pasu nang nasida pasu-pasu yak kaya nakon nami asa hipas nasida dia kapangaratuan na dapo tak kaparkarejuan na denggan-denggan mangulaulon na jala tupahin na nulay tanak pikiran nami ali Tuhan. Asalam margogo hamilau pasangapon kuarmu. Di nama nomu ulaon pesta kotilon ni huriam. Nanaing patupon nami di bulan 10-on. Asima roham. Saya patulus may saluh na bay sangap di kuarmu na badiyay. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de may tapapung pilet tujolo. Ku
Asuk mai tatu acara pajak kono situa, maret de mai tau para sono plopat. Tiki maret de non, Roma situa nanaing tabalonoton, tujolo dot inang di abirangna. Laos Roma tujolo kadongan na situa lau majakon marite pajahon ayat. Maret de mai ta. Yang mama nami dot ina nami tada pajak konon nami di nasida nama jalo tohonan situa sadarion. Jaon nami ma si anak tani debata, paujak kon nasida laos si parrohaonon nasida. Huelek hami mahamu, ale akadongan, tada hamu ma aka nama kalojahon hamu, aka nama nguluhon hamu, marhite-hite Tuhani, rodi aka napaingoton hamu, sangap situtuma rajumi hamu nasida, mardongan holong niroha, alani ulaon nasida. Sai mardame mahamu sama hamu. Alai huapoi hami mahamu, ale akadongan. Sai paingot hamu ma akka naso maradat. Apuli hamu ma akka si otik roha. Aju hamu ma akka nagale. Labas marohamuna dopak saluhutna. Mata-matahon hamuma asa unang di baloson manang ise naroa balos ni naroa nadenggan ma pareahi hamu toktong nang hamu nang saluhut halak. Toktong mahamu marlas ni roha udang matsadi hamu mertangiang mandok muliati mahamu siala saluhutna aido di pagido di bata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang itopi hamu todii. Unang lea rohamuna di panuri rangon. Tak kasih hamu masa luhutna. Nadingganima tiopamu. Pasidik kamu ma nasa rumang ni naroa. Silopit do jujuron hasangapun situa, naburju mangulah hasituaun. Gumodang matuaka na mangulahon hata dohot poda. Helek-helek mahamu di jolone Tuhani, asa di pajahahon hamu suraton tu saluhu dongan. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus mahamuna.
perbadiai debata perdamai mahamu gabesun denggan. Jala diramoti matur dimuna, nang roha, nang daging asayas, soha surahan diharoroni Tuhan Yesus Kristus. Haposad do ibana nama jauh hamu. Sai pasauton na doi, ale akadongan tangyakon hamu ma ami. Unang jalo pangaluan do paksi tua, iaso di jolo dua manang tolo si tidangi. Akan namar dosai picang di jolo ni saluhutna, asama biar nang akadongan. Humamangi ho di jolo ni debata dohot Kristus Yesus, nang di jolo ni suru-suruan ni debata akan natar pilit. Unang maralang-alang roham mangaradoti akaodeng, unang mardikat-dikan, unang hapogani mangapeho tangamu tuhalak, unang saur ho tu dosa ni naliban, ramoti dirim asa ias ho. Unang say minumaiko, pakai manggur sasaotik daun dibutuha, ejok doho gale, dinadeba halak patarhian dodosana, taga sosonggok dope uhum. Ia dinadeba mahut siapudi nama suang songoni patar doa kaulan nadinggan jalan nang peasing tong dodang terbahis sabuni. Asau tarihot di bagasan Tuhani huapoi mahamu parangeon hamu manatama hombar tu panjauan nang songkok tuhamu martoruk ni roha situtu marlambok jalan marlambas ni roha marsihean di bagasan roha na holong. Hatahon hamu ma sama hamu aka ende pesalmen, aka ende puji-pujian, dot ende partondion, ende hon jala puji hamu ma Tuhani di bagasan rohamuna. Manotong ma hamu mandok mauliate, siala saluhutu di bata ama, di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Hata haposan doon, ulaon na denggando pinangido ni na mga lului hasituaon. Dibaheni, unang maadong dapat si surahan di situa. Harajaw ni sada boru-boru maibana, marpangotik, marroha, marhapatunan, nalas roha martamue, namalo mangajari. Unang ma si sobur tua, unang pangalisi, alay nalabo, pardame jalana si opola di perak. Namalo mangajari dongan nasa bagas, para nakon sioli ajar, mardongan sandok hahormaton. Ay molo so diboto mengerajai isi bagasna. Tung songo dia ma paturohona huriani di bata. Unang ma halak nai baru masuk. Unang gabe gijang rohana. Jala madabu maon tu bagasan uhum nisi bulisi. Ikon denggando baritana di halak na di balian. Asa unang ibana madabu tu bagasan pangitsayon dot sabil ni si bolisi. Songonido akka parhobas. Ikon natamando. Unang mardua hata. Unang si sobur tua. Unang parpangomo siandalan na sotama. Akka na opeop hahomion ni haporsiaoni di bagasan rohana yas. Alay si ujunan jumolo nang nasida dungpei asa jalaon nasida ulauni anggo suhasurahan dang hugoar behamu anak somang ay dang diboto anak somang na niulani idukna ale-ale doham hudok ay nunga hubabotohon tuhamu saluhut na dinggan na hubigi siyan damang dada hamu mamilit tahu au do mamilit hamu jala hubadiri hamu asalao hamat parbue jala asamian parbue munai
asa dilehon Tuhamu nasa si pangido muna sian amai marhite-hite guarhu. Naing manasida sohasurahan dongan saripe nisada parupuan para nakon na porsea akkana sotarhata siniang roha manang na jukingpe ayang gositua sadok na so jadi hasurahan naing masongon juara bagas ni debata unang siula roha-roha unang perpiri-piri unang sisobur tuak unang perbeda unang marpangomo sian naso ture alai nabasa martamue nalas roha dina denggan na toman na bonar na badia sirajai dirina na marsiti oba tuhata si haposan ima mangihuton pudei asam margugo ibana mangapoi marhide-hide poda natikosi nang mamisang akana manggaga. Dijolo ni debata dot Kristus Yesus naro manguhumi akana mangulu dot namate huka tidakon nang hapataronna nang harajaonna jamitahon hatai hajong jokot ditikin naune nang nasone pisang paingot apoi marhite-hite nasar labas ni roha dohot pamodayon ay naroma tikina dang tartahan halak di siboda natikosi alai manghiuton hisap-hisap sadirima alapon nasida pangajari na pagiok-giok kon pinggol nasida Taiton nasida ma pinggol nasida sian hasitongani laho pailekosa tuaka turi-turian. Alai yang goho sadok unang mababuk roham. Tahun mana jati raduti natama ulaun ni parbarita nauli sahat ula tohonan mi. Dongon ima tada ni pajakonon nasida di dongan nasitua jalalos iu donon di bagasan tangiang manangiakon dongan nasitua manaringoti na hobartu dongan nasitua di forum ni hasituani hudul mamu saluna. Amuak kadong asauria di damu don waeng dongata na jongjong dison natapilik gabe dongata bahen situa di tonga-tongata naing pangidon nasida pasu-pasu se Tuhan ya samar sangap nasida asamar gogo nasida mangulahon ulaun nasida atong tabegema pangaripunan ni ulaun ni situa pangulan ni huria do nasida mamata-mata honak kanapina satu nasida dohot mangaramoti parangin nasida molo diboto nasida na orang ture parange ni manangise iko pisangon na doi manang paboto honon na tu guru manang tu padita sa di pature paduahon madas-das dongan tu parmingkuod doh manakasi ala niyaha ubay nasoro patuluhon madas-das anak dohot boru sikola asau doh ro opaton manikirak kana marsahid jala patureo nak kana rikot tu nasida doh nasa natar patupasa alai narumikot paingoton hata ni debata tu nasida do tu mangiak kosa palimahon mangapuliak kana marsak patureho nak kana dangol do na pugos paonopon mangapuliak kasi pelebegu kaparuga mona asing do tak kana lilu asa dohot marsauliok kang ulun na pinatupan ni Tuhan Yesus papituhon mangurupi patureho nak kaguguan dohot ulaun na rikot di harajaon ni debata onpe nah hinaholongan naing takas boton nami burjuni rohamuna mangaradoti ulau nasitoni di baini alusiamu mahata na usukunon parjolo naolo dohamu mamarangeon parangena tamari jolo di debataro di jolo ni jolma paduahon naolo dohamu majalo ulau nasituaon songon napua jojor odeng tuhamu patuluhon
naolo do hamu mangaradoti sude ulaon na pinasahat, ulaon sian nasa roha, dot sian nasa gugumuna, hobartu hatani debata. Molo naung sadaro hamuna mangoloi jala mamadaton sa sudenai di jolo ni dewata. Do di jolo ni dongan na pungudison. Dok hamuma alus muna. Atong namar si jalangan dohita pabuahot ni paran muna, jala pabua naolo hamu mangula ulaun ni debata rap dohot tami. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Sai di parrohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marite-hite tod di porbadia, maka burjuhon ulaon na pinasahat Tuhamu sadarion, asamar sangap goarni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Atas si paingot di amata situa giddo pajaitan. Tubuh di Balige sada September 1970 sada. Alamat Komplek Bumi Pakosarakan 2 Blok A2 nomor 30 Wek Sia. Minggu sada Oktober 2020. Hai hamba, taatilah Tuhanmu di dunia ini dalam segala hal, dan jadikanlah untuk menyenangkan Dia bukan dengan terpaksa, tetapi dengan tulus hati dan takut akan Tuhan. Apapun yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hati untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Kolose 3 ayat 23 1-24. Pinasa amatiki itu utusan ruas Wiksia mewakili sude ruas Nyuriato amata NP Siahan. Oras mata saluhna. Oras. Tapuji matuhatta naong nangaliatik di hita marsaur di bagas na badiaon laho mamuji do pasangapong warna na badiai dohot tumangihon hatana naong di pasahat paditata nakingan. Jada diudutu di muse nung tabereng ima naong ditabalahon sadanai situa dihita imanalaho mangula di huriaton. Takas do binoto ulau kasitua ini nakingan naong di patorang padita. Jadi dihamu amak situa nami gindo panjaitan SEMPD do inanami boru nainggolan atas nama ni Huria do terlubima khusus Wiksia laho majakok kamu na dinamangula di Huria tahun 7 nyarion tuhat tama nama yang gogo di hamuna dohot na mangajari hamuna
laho mangula nakingan akan na pinasaha ni paditata memang mulu pinereng siang hajol maun borak do ulau kasituau ni alai pos marohamuna mulu ipasahata mana tu debata sude nai dinggadoi ulau muna hupoto hamiro takas amanami situa G Pajaitan SEMPD natongon do para ditikion na bertugas di negara. Mungkin kesibukan tunggudang dope di negara ta alai malo mahamu mengatur waktu lihat kaum mati kimuna soalnya dokonnya apa di tenak ngani lihat kaum mati kimuna nargai iya marina laho mangula hasit tahun nakin na pinasahana. Jadi tunggu mas do pangiruan nami asa boy hamu madongani akadong amuna nakinga situa nagudang nakinga madoko naka aka hata pajak konon dokot hata napasahaton akasiulaon di hasituaon pos dorohanami amang lehoron ni Tuhan do dihamuna hagogon dokot habisuhon laho mangula hasituaon ni terlumuyo manakito inanami buru nainggulan cakas do ipangido idokon tugas muna sebagai istri ni hasituaon pos dorohanami nang nabui udah muna itu julan narion jadi do tope sehalinai atas nama ni punguan, atas nama ni wilayah Wiksia Dot Huria HKP Jalan Lurah hujako kami mahamuna dinalaho mangula di Huria tahun. Jadi songonima dihira saluhna amanginang nung anak di tabalhon situata G Panjaitan SEMPD-on laho mangula di Huria. Jadi tajakom mana sidate amanginang nauli mauliate horas mata saluhna horas sian situa amata situa SM si bajutak Horas Marihita. Horas. Selamat hari Minggu. Selamat Kita hari. sudah mau lihat tema di Tuhatta ima dia pala di Tikion ima molosongan hami na mewakili aka dongan parhalado buasa udokon mau liate alani tamba do dongan nami mangula di Huriaon jala mau liate ma di Hurian HKBP Jalan Rura maka ruas na membentang yang asa boido terus do martamba ima taringot parhalo na adong di Huriaon na perjolo pasat hami ma perjolo tu inang inang Burunenggolan inang selamat menjadi bagian daripada parhalado alai molo akainata pas do songon ahado na dibahin Tuhatta kalau wanita itu adalah bagian daripada penolong alanido inang molo boido asa boido akasitua mangula ikon hamudo sebagai penolong nasida membahen sada dorongan manang boido memben sada usulan dia akan diulahon di situa amang Panjaitan. Jadi songon ima jalan pacai penting ima ikon gogo mahamu martangiang tu aka tu situa ternumo bitu amang situa Panjaitan. Alani hagugoni holan tangiang do molo hamu ma sahata ima martangiang boido diulahon amang Panjaitan do ulahon ima tohonan situa. Jadi itu amang situa Panjaitan mau lihat sama di Tuhatta selamat bergabung bersama kami untuk melayani dan sama-sama melayani di Huria KBP Jalan Lurah. Sono do amang molo sian hagogota sian akan diulahon di Huria danong do na macai sikop manang sempurna alai
molo tulus dorohata dengan kehati yang sangat murni kita mau melayani Tuhan. Porsia dohami debata dora mambahen hagugotu hita boy da mangulahon ima saat sinakiningan asa boy do saat ula atau natai. Jadi amang dak kejang do sidono nami, mari amang panjaitan sama-sama kita melayani, walaupun amang di week 9, tetapi kita sama-sama juga melayani untuk seluruh jemaat YHKBP Jalan Lurah. Jangan memandang apa yang kita akan kerjakan kepada manusia, tetapi selalu memandang kalau kita memberi adalah untuk Tuhan dan bagi kemuliaan Tuhan. Songin ma hatasya nami mewakili dongan paralado mauliate oras marita. Oras. Jonathan, Giza, bertiga majulah ke depan. Ala nunga tazakko benasida situa sian nasida ma alai pinasa maparjolo tu ala inang. Ya, di samping mama ya. Perjolo sahali mandok mulai hati hita tu Tuhan debata ala sadarion nunga bedi tabalhon amat tahami jadi situan ni Huria HKBP Jalan Lurah. Jadi mulai hati amang pandita hasian dohot amang pandita todo dohot inang pandita dohot sude tu parhalado. Sayang giat ma tujulonon boy hami gabe situa namangulahon ulon ni debata di Portibion boy hami sekeluarga gabe saluran berkat mengidodo hami gomos tuhamu amang inang tusude ruas HKBP Jalan Lurah tangi ako kamu hami asa boy hami mangula doho dengan jala jadi situa nah ya holongan ni ruas moleate songni marah hata sianau hatake teteban moleate mau liate tapi gema siana mata situa ge pajetan Horas madihita salhut ruas HKBP Jalan Lurah Cimahi. Shalom. Shalom. Parjolo sahali madok mauliate do autu amat debata perdenggan basai ala boydo merdalan dengan perminggota sadarion terlubumi ma itu tu sadarion au ditabalhon gabe situa manang parhalado di huriata nahu parsangapi amak padita hasian BMS Pruba suang songoni inang padita nahu parsangapi amang padita todo sirait suang songoni inang padita nahu parsangapi amang parhalado dohot inang parhalado suang songoni nang dihamu na tua-tua nami dohot dihamu nahu haholongi na poso do remaja nadong di Huriata sadarion nadong di Huriata di Cimahion mauliate mahu pasahat tuhamu amang inang dihamu amak padita dihamu amang parhalado dijakon hamu au gabe situa di HKBP Jalan Lurah Cimahi lebih kurang mau amang inang 2 tahun didongani diajari padita, didongani, diajari parhalado. Anggiat manian amang inang, sai gomos dua merpangiduan amang inang, suang songani dan tua-tua nami, dihamu naposo do remaja, asa buak kamuma au ditangyang muna, asa boyau gabe situa, gabe parhalado, nadenggan marmulia magorni tuhata melamar sangapi. Marpangiduan gomos do piau amak padita suang songoni nang dihamu parhalado nami patudu hamuma parangen naboy tiruoku asabui
hulahun parangana denggan di Karejota di Budiniari mauliate ma amang parhalado amang padita sok-sok di tua-tua nami ima hata na pedek na buyu pasaha di tikyon ataun mardongan mauliate ma tuamat tade bata butima mauliate amuak kadongan sauria nungatajak kon nasida di bagasad dame sudah mahita margogo manang yakon nasida sama jadi ulaonna hut makorona sangapon ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata manami na di Banua Gijang mauliate marwanami tuho alaniasi ni roham di dongan namion saya tabai ma di rohana sida kasileo-leo nito di porbadia asalam marroha jala margogo nasida makarikoton tohonan nasahat tu nasida asima roham do di sudi ruas ni uriamon asalam hot haporsion nasida be jalalam ture parangin nasida mangihutton ho sungguli marohanami asa masih holongan unang adong sipis sangot dihami asalam rarat harajamu jalamar mulia guarmu nabadiai amin hudul mahamu. Mare de mahita pitu rasu 20 pito esera la statutu ma punguata perminggota jongjong mahita. Bata mana mina di Banua Gijang odo haruran salu sileo na dingkado nasa ulibasa na mauliutus pasata mi masana nileon mituan pilihan nami tuho sai jalau mai gawi uap na ucus di jolom pasu-pasu majala ramoti asau parahasya kami pilihanon pati bulo karajon mu ditonga-tonga ni huriam do di portibion buhai maroha nami marite ite todim assalamu tadahami gurang sileo leon mi tuhami assalam girgir hai madok moleati tuho maritehite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu.
Sai roh maharajaonmu, sai saut malomoni roham, di bano tongaon songon na di bano gijang. Leon matuham sadari okang ulos siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di namar dosa tuhami. Unang hami to giot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom.